السلام عليكم. ندير هاد الفيديو هذه باش نجاوب على احباب واصدقاء اتصلوا بيا وفيهم اللي حوسوا على لي فيديو تاعي ما لقاوهمش خاطر شي جليزي بلوكي، وفيهم ناس اللي راحوا لاباج فيسبوك تاعي نفس الشيء جلي بلوكي. تما ما قدرتش نجاوبهم واحد بواحد. دونك قلت ندير الفيديو هذه، ولو انا يعني في الحقيقة جبدت روحي كما نقولوا احنا. جبدت روحي عدة مرات في الحقيقة، وكل مرة يولي يكونني قلبي ونولي نرجع للميدان. ولكن هذه الخطرة بربي ان شاء الله خلاص، يعني ما كان لا يعني الواحد يبقى هكاك يحرن على شي اللي علاش جبت روحي في الحقيقة، يعني باش نتكلموا صراحة. نحاول نتكلم صراحة. هو انه قاعد نلاحظ الشي اللي صاير في بلادنا، يعني لازم واحد يكون اعمى وطرش وقلبه ميت باش ما يشوفش وما يحسش باللي بلادنا رايحة وتتدهور. الحالة فيها للدرجة وين يعني ما كانش لي يعود إنسان واعي وإنسان يعني جوست لوجيك وما يشوفش باللي قضية كيما هك وحالة كيما هك ما تنجمش تدوم، من المحال. Ce n'est pas possible. Une situation pareille ne peut pas perdurer. C'est impossible. وانا الشي اللي نلوم به النظام اللي تولى على امر البلاد اكثر من كل شيء، اكثر من النهب، اكثر من القتل، اكثر من الفساد، اكثر من هو انه يعني نجح في حاجة، انه قتل الروح اللي حاملة هذه البلاد هذه. من يعني البلاد هذه واش استعمروها القوى les Phéniciens, les Carthaginois d'une certaine manière, les Romains, les Vandales, puis les Byzantins, puis les Arabes, puis les Français, puis ولكن بقات فيها دايما هذاك العرق هذاك يخبط تاع الروح. ولما نقول هجموا عليها واستعمروها، وقلت معاهم العرب جابوا معاهم حاجة أخرى، جابوا معاهم دين وجابوا معاهم فكرة وجابوا معاهم جنس. parce que il faut pas oublier une chose, ولو je saute du coq à l'âne. Contrairement à ce que prétendent certains qui disent nous sommes tous berbères, il n'y a pas d'arabes chez nous, il y a des berbères plus ou moins arabisés. Moi je dis c'est faux, c'est faux. Parce que après l'arrivée ou l'invasion, on l'appellera comme on voudra, des Hilaliens, des Beni Hillel ou Beni Sulaim, qu'il ne faut pas oublier, ils étaient arrivés en grand nombre. Je ne veux pas, je suis pas un historien, je veux pas m'avancer dans des chiffres. Mais à l'époque où Jaouhoma, en 1050, il y a à peu près 1000 ans, تتراوح الأرقام تاع les gens entre 200 000 Hilaliens et 1 million de Hilaliens. C'est énorme. C'est à un moment où tout le Maghreb, la population de tout le Maghreb n'excédait pas les 2 ou 3 millions en général dans tout le Maghreb. Mais là est un autre sujet qui n'est pas de ma spécialité de toute façon. Donc toutes ces invasions, toutes ces conquêtes de notre pays
n'ont pas pu nous dévaster. ما نجموش يعني يمحيونا من الذاكرة، يمحيونا من الهاوية. Et on ne dira jamais assez que la matrice originelle الهوية المركزية تاع البلاد هذه هي بربرية أمازيغية، حبوا ولا نكرهوا. Le reste devient une question d'idéologie. Mais le constat est celui-ci, c'est que notre matrice identitaire est une matrice berbère. ولازم نكونوا، باسكو اليوم في البلاد واش كاين دي بربر، كاين دي زراب، وكاين دي بربر arabophones qui ne sont plus berbérophones، يحسبوا في رواحهم عرب ولكن في الحقيقة الأصل نتاعهم هما بربر أمازيغ. ولو le terme de Amazigh عنده ثاني une histoire. Amazigh vient de Touareg en réalité, qui différenciait les Touaregs libres des Touaregs serfs, ça veut dire esclaves, et les Touaregs libres se disaient Amazigh. Il y a d'autres versions de Mazir, le fameux Mazir, etc. Mais l'essentiel, il n'en demeure pas moins, pour ne pas trop me perdre, هو أنه الهوية نتاعنا الولادة، la matrice, elle est berbère. Et nous devons, je crois, si nous sommes intellectuellement honnêtes, nous résoudre au fait que dans ce pays où il y a des berbères, où il y a des arabes, qu'on le veuille ou non, il y a des berbères qui sont restés exclusivement berbères dans les régions enclavées, là où c'est pas la plaine, c'est pas des endroits où il y a eu des brassages de population, qui m'a مثلا القبائل كيما الشاوية كيما Touareg enclavé, ça veut dire il n'y a pas de passage, il n'y a pas de population qui arrive, d'autres populations exogènes qui sont restés donc berbères et qui pratiquent le mariage endogène. Ils disent في بعضهم البعض بقاو berbères. Qu'il y a des régions berbères mais qui sont ouvertes, c'est les berbères de la plaine, notamment dans les Aurès par exemple, qui m'a الحركتة تاع جويعين البيضاء والبواغي etc. Qui m'a la région de Sétif, des Kotama, qui sont ouvertes, c'est un carrefour de brassage où il y a eu des apports et des mélanges et sont devenus les arabo-berbères, qui sont aujourd'hui, d'une manière mathématique, la population majoritaire du pays. Mais bon, راني شوية بعدت هربت من لو سوجي اللي حبيت نتكلم عليه، لأنه جبدت روحي عليه باسكو ما فهمتش يعني اليوم يعني الشعب نتاعنا اللي ما قبل حتى استعمار وحتى استغلال وحتى il n'a accepté aucune invasion de l'esprit, de la culture, de l'âme, de l'identité qui restait lui-même malgré tout. اليوم قبل نظام خبيث، يعني نظام خبيث عليه parce qu'une médiocratie quand elle s'installe, elle fait émerger parmi la société qu'elle dirige les plus médiocres d'entre elles. C'est une logique. La médiocratie engendre la médiocrité. Et donc ما فهمتش انا كيف يعني توصلنا لتال نيفو دو ميديوكراسي دو ميديوكريتي وين عدنا نقبلوا الشيء اللي نقبلوه اليوم، وين ولينا نقبلوا باسكو رشاونا، باسكو شراونا بدراهمنا، مش بدراهمنا، بدراهم ولادنا. Ça veut dire même les ressources de notre pays qui ne nous appartient pas à nous maintenant, elles appartiennent à nos enfants. ولادنا غدوة كي يحلوا عينيهم يلقوهم بقى والو، ما بقى يعني ثروة تحت الأرض، ما بقى ثروة فوق الأرض، ما بقات يعني عقلية
اللي تقدر تخلي ذاك الشعب يخلق ثروة، création de richesse، مقول وقضاو على كلش. Et ce peuple, malheureusement, aujourd'hui, malheureusement, je suis obligé de le dire, a accepté de se laisser corrompre à un point وين شريني برك ضرك ما نحوش عليك، دير واش تحب، للدرجة وين التاخيرة سلال راح لهم البواغي يسمعنا باللي ليزيتيديون تاع ام البواغي داروا. انا قلت الحمد لله يا رب العالمين، لا فامي يونيفرسيتير سو ريفاي. بعد كيما حوست نفهم علاه ليزيتيديون دو ام البواغي ناضوا وداروا مشكل وضربوا بالحجر وكذا. علاه؟ parce que ils ont demandé à avoir des diplômes, des magistères entre autres, sans examen. Ça veut dire كي ناضوا باش حتى هما يديو leur part de corruption. للأسف الشديد. l'essentiel باش ما نبعدوش بزاف، أنا حبيت اليوم نغتنم الفرصة باش نجاوب خونا على كل حال رافع اللي دارين فيديو وين يعني هجم عليا الحقيقة، يقول لي سيف صابغ جو سي با. صدقني خويا رافع إذا تسمعني في هذا الفيديو، وقسما بالله العظيم ما نزيد وما نقص، لا فيديو تاعك ما سمعتهاش وما شفتهاش، شفت دقيقة او ديبي قريب دقيقة وشوية في الوسط وشوية في الآخر. علاش با مازو؟ انا الناس اللي يهجموا عليا بصفه مش يعني واقفه من جو با مازوشيست، جي با انفي يوجعني قلبي، دونك جو نو فوا با يقول واش يقول براسو. السيد هذا هجم عليا علاه؟ قال لك il s'est senti concerné par une vidéo que j'avais faite sur الناس هذم اللي ساندوا النظام. قال لي انا على بالي بلي راك عليا. درك انا تسألت علاه السيد هذا خمم بلي راني عليه، وفي الحقيقة انا رافع سامحني والله العظيم ما نقولش هذه باش نقص منك ولا وشي نقولها خطاك شي صح، والله ما نعرفك في حاجة واحدة. اون فوا ان امي ما سينيالي اون فيديو تاع انسان جزائري يتكلم عن الشيعة، شفت هذيك لا فيديو مانيش شافي عليها مليح، وانا علاه لو سوجي m'intéresse parce que peu de gens savent que le premier empire, que le premier état، أول دولة شيعية تأسست في العالم تأسست في الجزائر، دولة الفاطميين. كيف قصة الفاطميين هذو يعني brièvement je vais essayer de faire vite، ولو si je dépasse les 15 minutes je vais faire une deuxième vidéo s'il le faut. هو انه الفاطميين هذه اول دولة شيعية اسماعيلية في العالم، ان هم لي بربر كوتاما من فرض قطيم، كيما احنا اليوم نسبوا واحد نقول يا اخي قطيم، يا اخي هي جاية من كلمة قطامة. قطامة لي سي اون برانش دي بربر. راحوا تلاقوه في الحج، كانت هذاك الوقت هو من اهل البيت كما يقولوا، من ذرية فاطمة الزهراء بنت الرسول صلى الله عليه وسلم. لقاوهم يطاردوا فيه وكذا، جابوه سي اون لونغ هيستوار شيقة القصة، وأسسوا له دولة في الجزائر. وكونتريرمون à ce que croient beaucoup de gens, sa capitale, la capitale des Fatimides, n'était pas à Mehdiya en Tunisie. La première capitale des Fatimides كانت في إقجان du côté de Beni Aziz من جهة العلمة، dans les hauteurs, dans les monts des Babor, la région des Jbel Alwa, etc. Bon, je vais interrompre, je vais faire une deuxième vidéo, samhouni. Voilà, donc je vais couper.